eye maseyemo buna nakomanyo motegereri ime studio igotule nomo director wa ensebeli y'oburemi ase county ya Kisii omoske Nathan Soire nega tucho kwana litikulia lero buna nakomanyia umuyiga noro monene sana rucho koleka litikulia ankyo ase ensebeli ya ATC ose skuru ya migiri y'oburemi ya ATC litikulia ankyo tariki 22 lya litikulia Jumatano chakera chinsa isato chemambia se omugani gwiskorawe umugabana we county ya Kisii omoske Paul Simbarati inarengana ya moretire gaiga so ayuno muremi andeta gero chuko kumanyiki agara igora chuko kwanera igoro yobo chenu na botobu weliraba ikigo seke genderete na nchiri mwere ni studio omoske Nathan Soire karibu sana wala Soire biamona sana karibu imeyenka yomo gusikisi ya fam litangani kana mukwane motegereri na kero kendo moteya marita uburonge tutarachaka ya maseyemo biamona asiri bageri nkoro kwa Nathan Soire ntenerete nsemo y'oburemi ose nsemo y'ebimeri nsemo y'ebimeri iga Kisii county ende tigangereri bageri kubakwania bonse pia baremi abaminchuri rimi karibu ase kipindi eke muna umuraria ikire atiekire goteba etwachire tukwanire igoro yeri tukorikareri nene mambia igoro yobo moyo weri roba rieito. Asante sana Nathan Soire nchena kwa igoro yobo chenu nobo tabuli wekera watenga soy health and fertility watabira moyo lakini tebuati ngana ekero kende inkimineti gukwana igoro yobo moyo nobo tabuli roba riroba rire moyo ne rirobo riraba rire richenu rire gatwaro botobu muna kwa bekire igo bono ekero tugukwana igoro yeriraba erire ritobu ande rire richenu indiria riranyare koreta okwama ekiarira bariaito nario rikwamia no ebimeria biito bikwama ko ebimeria wao no bikwama na enderira rende igorira berio ritari rigiya ritari ritobu ritari richenu ebimeri biito mbiko twara rigesarire igoro kerokende bwana Soire nabora moteyo motegereri na kerokende ngiye kogera aichi wikana no moyego yo wili tukuri ankyo na kerokende moyego yo ngoyo bangete abarachiko bombara byabo omoroberio yo mambia omoroberio yo orobeirie ne serikali ya Kisii county yekorau na omoske gavana arati ako wako konywa na mwaziri Dr. Margaret Obaga na chief officer chi agriculture Emmanuel Masesa Momanyi na Agnes Choti na chi director na bantu ba korimer mobons pi ba boremi ba ebimeria no nyane tugo twens pieto bwateranete asegasi na ababa tokobwaterana na barabo ne moroberio okorwa se USAID okoro kwa Kenya Crop and Dairy Market Systems igoko okoewe bitoki bya korwa se ese America na omoroberio yo nigo ogochia mono ko tokonya mune county torigererie riro barieito ngaki turari konye rigenderere gutwara bomoyo ekiagera yaikire chingaki ngarira beririe ito twaritumire mono paka riarosire riereirwe obotobu naende njira tokoritumia nonya
nekere embura yature irabere ndiri konyara kobwata amache aisaine naende enchera tokorirema ntori korema buya riatwara embeo eisaine muna getongwa kende gionsi kere moyo nkeganetie amache nkeganetie embeo isaine yokweyana naende nkeganetie ase atabwati amarwaire na nonya mng'abo mwanya banto okomenya ase okweyana buya kwaragera buya kwarara buya ase ararabu naende borwaire botaiyo nase riroba riaito narire nabo tutagete tukorirenda igo. Asante sana bwana director. Kero kende asomotegera lio tugwatete mambia bono wenkayo mugusikisia famu na kero kende gwate kirenga kigo cha gwikara naso omoroberio oyore ritkoria ankyo nkiara manye kirenga kenene ekerenge kenene giaito gioko twara ritukori nene riokorigereri rigoro yobotobu bweriraba ni ringa abaremi baito basome igoro mono yo obuoyo bagotumia ekewango naende ng'ang'a kitogo chikogendereria omoroberi oyo tumanye ekewango giechumbi yeriraba riaito nario nonya nekere tokobeka obuoyo bwatumeka naende ndirokonyora togotumia obuoyo kwanyora ng'a ochintu abwenete gotumia obuoyo etwabeka obuoyo bwasaririra babwamente echumbi igo ng'a ntoche tokore tosomia abaremi ng'ang'a kitogochi kogendereria omoroberi oyo ritang'ani kabisa omoroberi oyo ntoche totware chitimu chire isiko chikogenda gopima riraba abaremi tutagete goikera abaremi saidi ya 7,000 tubapimere egento tokoroka soil pH echumbi eriraba ndiri bwate echumbi ere igoro erinde ribwate echumbi ere ense onye bwate echumbi ere enyinge ing'a mbuoyo kitobwenete kobeka mwabona kere bore too acidic ntobwenete gotumia obuoyo bokorokwa lime bokiani echumbi ase riraba naende ntonyore amawaidha ng'a ekere twapimire riraba eri mbuoyo kitogochi gotumia ekiamoyo na amangaro mbuoyo kitogochi gotumia naende nkewango kiki obuoyo togotumia nario ntokogenda asara ase chibesa togotumia mogondo. Asante sana bwana director. Kero kende omurimi naro kwebori ng'a amorokererio yarache kuru gwa gosogosomi gwoko ngorache kubasomia nande ine ayibuno mu director sinse moyo burimi county ya Kisii igenteke inere ntunde ntangani moko gekora onyekere ntunde ntangani muchikoba mugukeirora osena kikera chikao kemore se county ya Kisii seri tukoria mambia ntobwate abantu bagocha gosomia abange mono abande imbaria babwate obumanyi obonene igoro y'ebimeri yani seeds chimbego chiri togosimeka mbaro babwate obumanyi obonene igoro ya mwoyo mbabwate obumanyi obonene igoro ya mariogo togotumia naende ntoche totware abobisa ba agriculture bagosomia echinsemo awao naende ntotware abagokora obotuki abantu ba research abamwe bache batoko igo abantu tobwate ororo na abange naende abane bache baorokie ebinto ao bigokonya omoremi anyore faida ase oboremi bwaye ari mogondo.
Alright, asante sana. Nakumuri director liburi ndinga kerokende una ministry ya agriculture bino director kerokende mwabire moko kora megilia ndego simoro kerende ucha sabalemi oseneri ntundi ntangani mochi okora amoro kale ucha sabalemi na kerokende dalde naro kubulinga ki ngwate banga mutagete tyabalemi gwetane chiri wisano na ibere abo mutagete guchia gupima liro bali yabo na kubatebe ngo muchando noro liyo na hinde mu batagete bacho igo bago chikwira na bochika mu batunye mu bago chigupima gosekero kende ngakimugo chikora umuro mbia mono igoro yo moroberi oyo tari aro mutangani asogosomia abareme baite junere gasi togokora engaki ase engaki gotwara tore amorokererio no nyari ase kisi agekacho training center gotwara tore ga arisco lakini oyo amambia mono mono ekerenga kero ni igoro yobotobu weriraba na ende togokora koruororo na tuatiekire gukwana nkogenda tore tochigo pima riraba ekere ward kitimu gocha gotoka chiro chigo pima riraba toikere etagetie tobwate ya baremi elgusaba na moyo ekere riraba ria pimiru ya manyiru boyo kibota keire ntotwaro moroberio ngangaki abaremi abagwikero bwoyo bori bono boganeiri botumeka ase riraba ririe kiango cha kwaegwa omoremi orio pimeru riraba nkoegware amatoke agotebigwa ng'a obwoyo bono orabe kogotumia nobo na okotumia bong'ana iga aseka naende nabo oranyora kogotebi ng'a tori gotumia bwoyo igo bono kwasebirie ase ensemo ya chibesa ande bekiora tebigu no kobeka lime ejwe gochia korosia riraba nditwara echumbi nyene echumbi yabwate erendito. Asante sana director. Kerokende kiombengera igage kuru kwa Kenya Crops on Dairy Market System gatokananga inkebwate contract y'imyaka 5 na iri shirika lile USAID gose limanyekere mu United States Agency for International Development tumaitinga mbwa mate kibule gati yekiombeke ya Kenya Crops and Dairy Market System ne department ya agriculture ase county ya Kisii. Ye shirika ya Kenya Crop and Dairy Market Systems lile shirika kwaegwe bitoki bya yakorwa se ense ya America tosoana inene ejete tobwaterane ne serikali ya county ase okogendererio boremi ase myaka 5 ntu akorega ase na barabwo igoro no igwete gukwana igoro ya marketing ntu akora egasi yokorigia ng'a inki gekogera ebimeri byaito goseriga sari ito ritari gotwara echiro igo ntwanyara goikerania enseme eyo igoro ya matoke na kiogoroche akobwatira nabu na kiba ase omoradi oyo noro begete ng'a totware efactory muna bone ya chiavocado totware efactory ya matoke totware nchira ase toraoni chinyeni chiaito na no ana mabere ngakito komenta wento ke tokoroka nga value addition agro processing and value addition na bono koros yogurt ebinte byonse no ya ikera gabo lakini bono egaikanga kitu akorire ng'abaremi baito banyorire twatwarire obumanyinga ng'akitora anyare kogendereria igoro yo okonia lakini rende riraberirie ito ndinyare gutwara rigesa rire igoro igontu atwara naende amapatano na shirika ya KCDMS togendereria semetie nyende paka motienyu 10 tobwaterane torigereri iraba ikiagera onyento gutwara riraba rire ritobu ikwamia egasi torabe intokonyora kende torachiko konia. Asante sana director. Kerokenda asaba bwatani balia abakone kingumo yigoyo nko bole very successfully tukoli ankyo ntubwati agrovet ya Enokem nko batwarengega na Dr. Monda oyoro mo bisakorwa se agrovet ya Enokem timetinga kerokende Enokem na kinereche teime bono muna naikire goteba ng'a
ntwatwara ensemo yobonia tugakora Yes. igaikira ng'ana ende tukanyora omochando noro bwe riraba ritari ritobu ritari kwamia esauri riatumikire mwatuka mange bono omuradi oyo KCDMS Yes. oka ekere twaswanana mbaeta raundi ekaunti bakanyora ng'a bakarigereria baria baonia bamoyo naende babugate network ye county engima Yes. naende nonya beyond oyo omonto obwate none chigari chiraira moyo chikera abantu isiko ekere bono togocha konyora ng'aki rira bariaito eritagete obwoyo boriga nomoremi amanyire ng'a mbuoyo kiabwenete kogora bono oyo ocha koegwe contract na KCDMS Right. koenda koneria abaremi obwoyo enokem naende kera obwoyo obwo omoremi agorire nkonyora are egento tokoroka ng'a loyalty points nkonyora are egento buna chibonga point Yes. muna bono obwoyo tobekera omofano obwoyo bwa koni bwa 6,000 okogora obwoyo bwa 6,000 kwanyora chipoint chisaine chibesa 1,200 echi 1,200 tari ayo koegwa Yes. okorigia egento kende naende koruga abwa ase eduka Gisaine chibesa icho. eichaine chibesa echio muno obwoyo bori twaikwana bokorokwa lime Yes. nabora aboire gose oegwe embegu ogochigosimeka igo nabo togoswana imo naende eshirika ya KCDMS gwetera ase enokem Yes. no timu eria y'abantu bagokora soil testing bakobwaterana nabo obisa baito efield nabo bagochigokora amang'ana ya soil testing. Okay. Mbia mono sana bwana director. Kero kende ase omurimi rio tegererete emambia bono mbali bakuna kuburi bono county ya Kisii kero kende ekere bange tomuruburi oyo. Enokem mbama yetini agrovet. Kero kende mbali barataka kumanya igoro ya mariogo na bintu binde gochia. Ine kero kende enokem na nebati chinguru cyo chikoba mariogo ayo. Nkoni ara mariogo. No bwoyo na bwate na kyo kere bare gokora egente ke aba KCDMS omwaka orio etete mapema omwaka oria kere bare gokora esurvey mbanyorete ng'a nabwate chinguru chisaine. Yes. naende kende omoremi aragani nabo agokenyora korwa ase enokem nonya omoremi orare tika goteba ng'a nonya oyo okarare korwa Kisii town nabagoikera kiagera nabwate nonya echigari nabwate nonya wikende Yes. nebinto ebionsi pi nabwate. Okay, asante sana director. Kero kende mbali wa kuburi ng'a ilitukeli mwatebire ng'a nelia okurigireria obochenu obomoyo nobotobu roba ine kero kende ng'a omurimi oraikera nasumo igo okareri tukoria nkyo ATC kero ATC kimanyika ile ni skuru ya morokereri y'oburimi narora chaburi ng'a avocado yane tekari kwa marero chibando chiane ngazimeka njiri kwama nini timati gosemba chabatebi gugoro yebimeri hebi director. Amasomo aya igo ndanyaroke ng'a tari ng'ane ogosomi igoro yerira barioka. Yes. Nabo kogoikororo chinsemo nabo ogosomi chinsemo chinyinge korwa ase amang'ana eriroba naro togocha kobekerera omukaso korwa ororo tobasomi igoro ye ebimeri onye na ebituma ching'ende amatoke avocado ekawa naende nonya nobotugi bwa echiombe bwa echingoko amasomo amorokereria aywo nacha abororo naende twatwarire omoroberio ng'ang'aki abaremi bakorware baranyare goika abo bisa baito bari bare field ntwarosetie omoroberia abaremi barigiri chibasi korwa kere sub county ntoche tonyore kere sub county koretera abaremi ebasi eyemo. Yes. Igo goikera
igoro maragoba kira kure sub county konyanyorire bus ekoretera abantu nona bali mbaisaine bus naenda bali mbirene nkomenta bali ngase transport yes besa chitari nyinge akurwe miayoka baikere TC basome. Asante sana director. Kerokende naro kuburinda ki inki mwanchira bali migose bakurware bachi baka ATC na ino county ya Kisii mubata bo bisaba isaine na mashirika yando jana mashirika mabona bwata abo bisaba isaine kerokende ngi mutale ko tebelia bali mi barosi bikundi mogende chinsema wose ni sub county inde munyarako bamoko bamegeria sensemekyo uyo no amorokeri wale ara se TC mambi na aria togochakera yes uruga bubono na tokogenda isiko ndio abaremi aba bachire TC ntoche to barejeste bache barangerigwe ande gochia bache batware batinga barabuo bache baba gutangane rwaso gopimerwa riraba igonge faida nero yes ekerogo chaga iga osome paka nendo tware obumanyi bore igorake omanye ngaki program ye kogenderera obo mutangani asoko kuonja asali director mbale bakulinga iko nakugoterera obwa itambo karo sana sumulimi uraike mambia chinsemo cha ATC leo cha chinsesa to cha mambi faida boro bonene asante kerokende mahitaba le mimbara bangaini bakubwate binte bibwango director kumwa basomi ali babwatire chap ine babwate chinguru nandi cyo kogenda kerokende ko semi bali bataikira nase amorokereria yeritko lyanke ene enjera tumanyete ngeri ngaki abalemia bange bali abangaini bagotangana gokore ekibasomiwe na bumono bako bali mu gochia sabano muremi onde karotro muremi akore gento era se faida era gokopia bwango okay igonga ogosoma kurwa somo lemgochia somo lemionde ikore bwango kobwa soma kurwa so mwagikacha gochia somo lemi lakini no motogera lintuga tabanga toikera na litkoli yankyo ase ama rokereria iyo ararekane gose arabe ase ensemeria ATC na bongo sabanga litkoli yankyo oikera naroro ikera ni tukinge sana kerokende goikera naroro director monto na eguga ntuga kworo kinga kerokende na ikera nabo mweto certificate mbulu bokora runga pase maybe certificate of participation ngana ikasigete kerokere lingere kworo kinga na igetasigete wetania nganto cheto we kamarie tabo kero monto ande tonyono ane chirambo chiabo chia siminga ngai bakorwa umuroberi we certificate ni erio monta kwa we kara ikaransire kerasi na ende intwaro se umuroberi we korwa certificate lakini rende ndio certificate yo monta ko nyono eria wisane kere bwikanga kina manyi na atwari robo manyi na endo bo manyi bona atwarire ngende mbokorere gasi yes wone certificate ne chero ekane mugundu ekero muntu abwate rigesalire rigiya abwate faida kurwa soboremi akonyora chibesa kurwa soboremi ejunere certificate yanene kubwa certificate yeri sakara timaite director nariga igakoro kwa nivel muninga zero nerabatanga Kisii soils are acidic and we now telling farmers nga kerokenda moyo na DAP ta kunyara ko neutralize ya acid yo kerokende nkiura advice nga mbuyo kibuta kero gutumeka ndama na seliro beria gusi no bumaino yino mo bisoito korwaria masimba kwa nebe no bumaino nga ase yes. Korwa totaranyora uru obuoyo toko endete konya gutumia yes obuoyo bwa DAP engaki eyungo kora bwarenge buya ende bwagendere gokora buya ase nare bogokora buya ebogokora buya aseriraba ritaratware chumbiere igore ywa koro atebire era acidic bora na kieke togoteba ngaki intogenderere gutumia obuoyo rio kaige gento tokoroka nga blanket application of fertilizer yes without knowing the pH bono na kieke togocha kwegente getangani togocha gopima ne pH kumanye echumbi eriraba yes na ende gente kenene mwe togocha ko recommend ekere twanyorire echumbi ni ngakie ngana riraba ne yue lime
application ya line inyare ko neutralize acidity yo yerira barieto Yes. naria kere to kubeka obuoyo bwanyara gukora egasi ekere echumbi eyuere igoro nabo kubeka obuoyo eki obuoyo nendagera Yes. echumbi eriagera ng'a obuoyo mboriko bendagera bono gochia sekemeri bagoteba bokoba immobilized okemeri keri nkeboikerera benga muna omonto arabekerwa obokima naende asibire engori taikera koragera noendagerere lakini tari konyekera. Asante sana director. David gachitu chikuminyoka sana gaga tubate deka isatu gukura. Timaitinga ensemenene ye county ya Kisii guteri wizara y'oburemi mbali na mashirika haya achire ko bango murulionererie. Na hulinga ensemenene ye county ya Kisii guteri wizara y'oburemi mbali na mashirika ya toroche na USAID. Ensemenene serikali ya county ya Kisii guteri wizara y'oburemi nererie asumo igoyo bwiri tukuri yankyo. Ase moyega bwiri tukuri yankyo serikali ya Kisii county yabekire chinguru chinene sana kiagera nero yarenge mustari wa mbele organize His Excellency the Governor mwenyene umeranire wasenarangeria aba ba KCDMS anero batebi batwara moyega mwoyo tosomani tosegetane nanga kitoko genda guchumotwe Kisii Agricultural Training Center ni serikali naende aba obisa bange bagocha ko wasomia na be serikali naende serikali ya Kisii county. Yes. Nero yabekire chibesa ase obasomia bwe oboremi ne manifesto ye gavana egokwana nete kipao mbele mangano oboremi gochakira ng'ang'a kitokorenda rira barieto ndi ruano wa munyoko wa udongo na nenga kitogo simeka ebimeri na kitoko somia baremi kwa generally serikali yeye ne yaito ntobege tomo kemono mono igoro ya agriculture na agriculture abale yani abamenyi bare gusiengima saidi ya 80 ibategemea uburemi asendagera no ane chibesa konyora chibesa chiabo. Asante sana director. Asedeke ya maya tigaire arigania abaremi ase skuru ya morokereri ya ATC ritkuri yankyo. Tigangire ribageri aso kwarigania abaremi bonsi pi no nyambaria bataraikirwa no bobisa beito bachiche so bonge asa masomo ayo akarase ATC naende tiganda aratangasira bareminga bono iga ntobwate omuruberio ndi igoro ya obuoyo serikali yaito njarika abaremi ase chief mbari kwa marieta togafomu gento tokoroka national farmer register abaremi bande bachakire konyora message Yes. Choko batengo obuoyo mboro aiga National Serious Produce Board Yes. Kisii airport Yes. ase goikera igoro ntwanyorete obuoyo ntwanyorete bokoroka nga micro planting ntwanyorete chigunia 2280 bokogorwa 3500 ntobwate obuoyo urea chigunia 2650 Ndio. na barabu 3500 ase gunia yamo obuo bore anda egento tokoroka nga e-voucher bali babekwa se register ya chief. Yes. Nande konyonto bwate register egotumeka na obisi yane eri ya county director of agriculture Right. amoyo naro ratikarete na CN obobo gotumia top dressing meuko 146 netikarete ororo na barabu boko 2875. Yes.
naende obwoyo mborororo bwechae ento bwate chigunia 2600 bokogorwa 3275 igabaremi gokonyore emessage ase esimu yao minyoka obwoyo botarahera oende ogore message erioka nero ogotumia kwagenda serious gichobegete chibese bese esimu yao yes nabo okonyora oborwere obwoyo muno otakere none message nkotebio na nichugunire ngo gochikora. Asante sana na akirembia mono sana director sengenchoka nyole biro bya gukwana na Kisi FM na kirokende ko mwariga ni umurimi asomo yigo yora abeli tukoria ankyo ase eskurulia morokererio ya ATC na ndimo kuya na ngolinga bale mimbaikirane ilindi banyora megirie yo na hindu totemesana goikirana ro director tolenga ngakibinte ibiko gande kiagera na hindu no tokonyora obongaini kurunde tuchikotebia abale miase bali bataikirana na nche na ende tengeri bageri wakera Kisi FM ngambia mona so gutwarigani gocha twakwanira bali baito na ende nyegenete ngamo chimoto rangeri na ende yes tokenderere gosemia abaleme baito tanyore ndagere isaine abaleme baito banyore ebesa korwase obolemi tosi tokeyo botaka. Asante sana na akirembia hono sana director biona sana singing chibiro byao wacho motelo wikira no tokura chinkwana chie masemo nomo director wa wizara y'oburemi ase county ya Kisii omoske Nathan Soire nigo ngokunyulinga litwali yanke tomo cha gwikara nase umuyego monene usomoro buri monene uyibwariganiri ne serikali ya county ya Kisii gotire department y'oburemi eli yobotugi uburubibwe chinsu na gusiorera amache emigondo yaito nabwo shirika lili ya USAID na kuwatana neke umbekeligia KCDMS asingi nchoka nekinga umuyigo yingo ikanaro moyo mogani wesi kugarabo mugabana we county ya Kisii moske Paul Simbarati tomocha litkulia ngiucha kala chinsa isatu chamambia twakirembia mara singi nchoyo gotobwata so mtandao YouTube na gendera subscribe na kuligireria elindi bwe manyama ngana mange wana tokwira na haya masemo ende tonyora mangana mayase nchira yobo ikirano na Ronald Mayaka Brigadier nchinkuru kwa du umunyakerego naomba usicheze mbali.